Wstań na nóżki. Wstawaj na nóżki. I będziesz się bawiła z dziadziem. Chodź. Chodź, córunia. Wstawaj na nóżki. A co tam cię interesuje, tak? Co tam jest ciekawego? Aha. Ktoś dzwoni. Proszę. Jesteśmy już w domu u nas. No. Dobra, fajno. A Ola nie chce spać, bawi się ładnie. Jest wyraźnie zainteresowana transporterem z piwem. No ale wszystko okej. No, dobra, fajno. No pa, cześć. No i co? Wstawaj na nóżki. Piłeczka tam wpadła? Tak? No, wstawaj na nóżki. Dobrze. O, znów na pupę. No, co tam jest? Dobrze. No idź, chodź. Chodź do siostrzyczki pójdziemy, chodź. Chodź, pójdziemy do siostrzyczki. Chodź. Magazyn Wings! Chodź. Dziadek! Chodź. Dziadek! Magazyn Wings! Tak, chodź do siostrzyczki, chodź. Siama. No, chodź. Chodź, wstawaj jeszcze, wstawaj. No, brawo. Brawo. Popatrz, jak daleko ja chodzę. Patrz, siostrzyczko. Patrz, siostrzyczko, jak daleko chodzę. Ojej. Nigdy nie posługiwałam się kradzieżą i kłamstwem. Wyszłam z domu godzinę przed wyjściem mojej córki, żeby przygotować nasze jutrzejsze testy. Masz jeszcze jakieś pytania? Super. Jak mogliście oskarżyć mamę o kradzież mojej maskotki? Prawdziwy złodziej pewnie pęka ze śmiechu, bo nic nie mamy, a dzisiaj egzaminy. Dzięki. A co tu robi siostrzyczka? Tak. Nic więcej, jak
No co tam jest? Co tam znalazłam? Torbę? Wygląda na to, że drużyna SBI nie jest w dobrym nastroju. Na wszystkie świętości, co to ma być? Doskonale. Uważacie, że możecie podłączyć do mojego komputera, co wam się tylko podoba? No wejdź tam do tej siostry. Wejdź. Wejdź do niej. A, co się będę gniotła na jednym fotelu? Mam drugi fotel. Tak jest. Nadal nie wierzysz? W takim razie przyjedziemy za ciebie. Dziadek! Proszę. Reklama to jest. Zaraz będzie dalej. Zwariowane melodie będą. Brawo, brawo. No, co tam? Tak? Wow, co to jest? Co tu się robi?
To jest koziołek, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Proszę, tany, tany. Tany, tany zrób. Zrób tany, tany. Brawo. Ojej. No już odsłoń, bo Karolincia ogląda bajeczkę.